Cleachtan an easach nádíon, an cean crum an crí trum, Sirich a tanam an ghanamh le chor. Cálaí a bhui jo gon stúmas gon bheas, a deach le scote deas, gon éirín peca be cúnisteach mar gadaí san í. In sin tag an clocha fwy bhlá, lasan a tír bhá gúrd, siúlan a tanam a téad vín idir sé agus ní hé. Catri lád, fille, eistúd, scíneúd agus funnadúd. Ní mar an god a chud funnadúdach na cluiste as a dáchláir a chatlín sílim, mar tá deirtúdam go glór cáiltead, tá se chamáine sin rás an dosamúid chorbe. Well, tá fwy láhar. Tá súlam go dúcha sé reisir ríist ach ní man an in óra na chasta fwy láhar. Hánig andrach flúar am an sin tamil chuin agus í mas scórnach go dún agus ní man an in óra na chasta chuin. Right, nis rúgógus tógi husa níl sé wad as náteach vis a teach mór a chorbe sin radio na gailtata. Os férid, is as an áitin má bhainúir híh má bháthar, rugú gasla mé, bas deriné má hen bháthar, duna go bhaintear lahart an sin, is talan a bhlahartach atá an radio ató cín sin nach agaí. Is fér sin, se? Sin é is férid, má flahartach máthar má bháthar, agus go chfuinniu coniumare a heir. Agus chamé pís an sin go mé tríú ceir go blianta cred go neach mis was crossmach. Chut a sos go smokan sin? Chus. Agus í tú ranna bás was muid caint, chut tú scoil Ileán. Chus. Tá scéal bra a fao sin agus dú go mór a chluistead. Well, níor rás go le bhínte ceart go leor. Haich má bháthir isteach, haich mu le má bháthir, isteach samach leis a tíle chuil le lá. Bhí chur an fannacht, go me chara leis mar a deirech muid. Ní bheach an choirna gáil isteach a me chara wai. Dígann tú san leis agus wai. Ní bailach a inis. Déan nach bhfuil mór an daoine agus an ggéirteach daine hiice chuis sin inis gur an chara wai agus gur an chara leis, nó mes do bhfuil. Bhí na bhór tin bheith sais ní sáil a bhfuil. Dígann tú táród leis tá sé nocht. Chola tú héin an ná sin ar chola bhí leis. Sa go bhíon sé sin íán? Sa, beleid. Well, na bhíh chara leis, dé tá siúla steach, hín tíle míach, agus na bhín chara wai, hí sí mí mar déirha, hí sí wai. Chola tú duna gimachta a hún leis a chola. Well, an chara leis, dé tá siúla steach, hí sí nocht mar déirha, agus na bhín chara wai, hí sí faoin nisce. Agus mar a sóldit, ní thugan an áige mór an áir rialach na rinne edichis, náir a glog, tá a clog héna go bharige, agus ní hen tám céanna bhíoch muid go isteach agus amach lá bu. nó stoid méich sé gar go má lohantaíach. Dé a chaáin difriochttaí bheith an bhfuiltí, gus anna bhíochar na cigarí freisin, gus ar chuinna beheile. Is chéala sé sin go cháilte riar má leintí scoile meáil ar gar leis agus gar. Níor cháil, bhí chamantaí an agus stoid gur híle ráirta beidir. Se tá dearmad an hamsan agus áí ní len skillam sa tíile chuirid, tá me cha fada mí a san áit. Ní fiúgat rá gur chúna mis sé hir ó chumir meánscoil me gáblíon déag. Ach sílim go raibh ráirta heach mu bhile ar chun níos luha, beidir heart a dóchlog tróna. Agus stoig déich mu isteach moch, níos móhí ná grám. Waintí ar an sin bheith mu go isteach beidir heart a deachlog na dhé, agus a tíocht a bhile heart a cúig féidir. Ach níor cháil me dénám, bhí an go dehain agus maidir se staid ar im híle bhfuil an éad caiintear in, sé dgan tún ar a caiinte beir a tám sin, ach bhí sé agus ar a sain héin gur hostóing. Bhfuil a said bhíoch mu a tóirt chuile hórt faoi dear a gáil isteach siar bóthar na Ileán, isteach a nátha bheag, siar con an ghuiire, isteach a charan sin agus a siúr siar, bhfuil ní faoi den Ileán a le, ach siar cha fadar se scoil. Is in Ileán hir in Ileán éireach a bhín scoile asach báireach, ní a mis hir an sinna riamh greitáid. Ní a mé riamhar in Ileán éireach. Sinna bhín scoil na hánig má bháir múna ar dús. A chuite scoil sin. Agus an scoile bhs ar in Ileán bhs, bhfuil sa gur dói. Nó láit si, níor dói a chuisí roi hinne. Cuimach na gúna é, ó lá an chuífar an lá terim, níor an bhharta bhí an. Agus thug me héana agus leid eile faoi deir ding tú gur an deach a tíocht amach. As a Paulín, was het a Paulín. Kent hij wat ik
Bálín sin bhíoch le heis na tinnis na seanti. Sta tíocha puipo chuig na seanle. Well, the family of Rolla, Moahar, Rolla, then Shiniviak Shag, Filter Sotake, Shana at the Home oil cloth, will said, on the Snach Nis, no Lochanegus, nach Molach Brina, so freshen. Ach, Honey put the deck, Hachich the Mach, Dortin Shittinelli, of Heft near all Shumastras. Ramshy, Hoshi Mach, Honigestach. Shazgi so, Sesha, that's Kuchin Dor so yes, she sleep, Kufarga, Snabranigi sheer. Was running with shin. Agus na a chomad síos fean bud sos agus céir de bhí a chu díon fré chéile trí hinne agus ní sé bhd bin ámbeach mu de bhd eileán bheith chu díana le scrachaí agus rátaí agus choirt bhil beidir nach na rátaí dóteach bhfuil said stóí gur an tí nó cí be bhíir an cíban is nó an chíb nó cíbe teán. Be hebsta féin cí bhí anna an am sin rénos. Bhil bhíoh cíb sin go míoch cíb. Ní trí bhí geiste rénos. Tá me ceap gur cíb. Cíb nó siscolach beidir. Siscolach ní samsa. Is colcéir a cíb agus a siscolach. Be. Colcéir a cíb. Is cé goil atá a bulug leis a luachir. Ní samhánam. Ach tá sé gohfuil me chuil. Ca sé go bhfuil. Well, tá sam go míoch cíbar mar haich maithir amach tá me ceapa baint cíb nó chur a huirisc le huirisc le daine féisce mai agus déir gur cíb a bhí ar a scail cear go leor ach bhíon sin agus bag mar bhhar a bháirí héanú le a ggéar an na seantaí chuin agus a báir agus a choíála thuirta bhacha agus níor bhiú deitú féad a lí gnéonsaí. Deirtún sin gur an rolla sáte sa glúid. Ramór ar a rolla ag an am sin beidir scór beidir faoí nó sa chéan ag gama beach ní bhí tre mór an heiris tá me cepa beidir go neach sé suas go dtí chúchanichiad. No faoi an sí bhhaí héanaar sfearbach an inchud faoin na cuasaí se agus ní mis. Am a buntáiste mórgait gur do bhhaid do bhna tóige. Ar bhealaí buíagus ar bhealaí an ar bheith mar speg nach caiúmen sin digan tú chumé ar meánscoil agus nar bhí go leormúntar réalam agus bhí me scantraí ceart a scaimlam. Déir an go bhfuil mé sort trauma mór ar fadhaid mar deir béirma. Gur gáil se go mór am ceart go leor agus. Níach mé dehí réomhúla a sort ar an méiscníocht a hains mar a déirha leis a ggóra scoile go generalta. Níor an ará rudaí baint leis an níhéach má bhhar bheith múna chuile rang an éintí, agus tá sé na dgan tú go mí chorann bheith gobarlinn héin PC mór an lágus. Tá mé heap go sé sin ítach agus bhí mééis na gúna in dhéisisin go míoh bhádní mar go múntarí heart agus go bhéh bhád ní smú dhéanana mar nach múntar a dhé gúnaí bhfuil said an mé gobar le héin go mú go mór dhéanha beidir. Cá se gur se breó siar mohann tú canál román súl faoi ar fad. Well tá said bhíoch an aimim se go donna agus choilehoirteach ní thug mu scaití arnú san íomhre bhíoch na leontí go donna goífor crochu an charm se láháin chuil díirech más muisce ach ní mór an farige an go nám tígann tú ach tá gur beidir os cín trúnú níos mó uisce le heis na cara. Bhí se chu goífor sin gur tógiú gur chrocha goí san éir an charme. Agus is céimch mu sin bhíoch na báid sanhearach a dgan tú na bhídí se gáil sísa a bainteáin agus á teanta níos na báid dgan tú. Bhíocha chara dgan tú leach le na cara agus bhí charan sin beidir go bheitgáil sé anhacha lig dgan tú mar an bhíocha chara lechaí na lár grí na cara dgan tú. Well bheith chu an siúglaisteach san isce dgan tú na brógus na stocaí haintín agus á met sí rá lechaín sinna dgan tú agus a tíle tíocht isteach an sciúpaí. sé sácht réine digan tú. Ní chu se be kiidir ní se bálein láchar. Níor chuileach ní an sportin bhfuil bháin tá chefa go dánig kiidir agus gneach sé stechar i géad charan úta gin mar déir mu téanaar a géad chara digan tú ar bhí ar géad tíile bhfuil said. Well tá me cepa go sena híí was agus scoil agus go dánig marín farstefána níos agus goíar sí go céir bheith héin agus má sem máster sa tú techtí mééis siniste go ceáhir a chuá geile. Bes is stechar i géad charile tugan tú agus chéir gal dign hánig marín níos ní am bhhaiste sa scoilna siúda steach marín. Stóir a sí tan kigur a bocht hí héna créidir bhí sé préocht le suút ug mé dúr me leis hecht an usan agus me gopaín tého gus tá sé ce go leorsá me sé suas. Well hín séúna said an bhí a máta mar a déirtha. Ar an sin formáach de baint leis agus freis sé sto. Bhétan se de thuúla héin. A bhéit tá rud mar sin na haú tálúne, bhéit se tálúne.
Well, níle sam beidir go dálach sé go bhéit sé tarú náte chuí meú bhfuil leine leí ní beag go fácaí ar timppla a gcósta bhfuil scoiltaí an chéál sin an gcónaí. An ghlacha chuin idir chu leis an gná sin set up rénos? Gus dói go gaidís mar me go bhhaarteán ach tá sam go ní each me se gárá ach bhí caiid an waigh móhar sa scoil sin nílig sin den amach sa scoil réomh nach ra an léomh agus scríb go mai mé agus an ghilge agus nach ra hercína gihríocht ach sinní bhechatá me bhfuil sé ábhar eile dhéine ach tá me ceapúla sé ó hála gram bunú sein gram an léomh agus rudí bhainach mar taine bheits an stair léomh an téine agus rudí mar sin ach ní ráid le riomh aber mór an néad agus bhá le dhéine lin ach sé déirnar neanna níos mó beidir natá si dhéana se ní mar ráscail chuí faoin tír ach tá na scail chuí mór sa meile mór is áit chuí mór an mílteach mí na céite scoláíonnta agus déirthhfuil sé nachhfuil mór an barnear agus tá cepa go marall gúil se chomór agus chuné fersanta agus bhfuil na ranganí chomór securt a geiste ní féidir is na múnteirí mar déirtha ní féidir op an nád chéna ó thuirtear na gasú na nobar chéna dhéana lob. Céad go chud chóscoláí na blianta bega sin fu na seansan na céans fortasa agus choiráí go dtíon dá lehéna behacah agus go mégan go stoi chuil a gine réhhacha bo le imirce. Is stoi nachhfuil éad beidir goil duine bháin sa tír. No beidir kopla dinne agus na dém kopla din is tíine iad sinna bheith imíach a bheith beidir go anún agus ná a fes na beidir nó Amerika. Tá mé an cuiimú fechar an beidir chalín bháin sa tír. Ní mar sin ní chu an videanna ar bhúnteireacht do bhahara. Céir an choras, ce a bhí mícheart? Níor chuimna na daoine bhfuil sé go réin, ní raon deisna an, ní raon obair le fáil. agus níor chuimna na daoine go raibh éon sort go raibh me seansa bethe go gláán fannacht sa tí, chuimne siad a gcónaí narák siad a scoil ar a buinte sé chéad a chuimne siad bei siad a gail go Sasanú bei siad a gail go America agus go dtíhann is minic is chuimne go dear chuideach go beisteach má bhhair agus gonéad dís le breanis nábí déanaí mar go lob sin sé siad sinna náúí go litrína scríbhháile Sasanú America i méla bei siad ceir go leor. ná bach le bheith déanana rud a behéile lob. Ó seach mí méchaníim leab go mé i ggéar ní mar céanna lob, bhfuil is Útead chumá céanna bheith hála America agus bhfuil sé níos sástal op héna bheith? Bhfuil dgan tú ní dóilm bhfuil sé sách má go me chu gine be bhfuil is a hír héna ágáil. Is súfasach rud é, agus go háir dgan tú bhí decrochtaí faoi le dgan tú ag na gasú sin freisin ní béle a délaachab. Bhín béle acabút mar déirtha deolalam siad sa scoil. Háir chu bhil tá scéaltaí barúla am déach mu bheith caiin go maidin faoi rudí hála, faoi léthireacht an béle agus rudí mar sin. Agus sílam nach tígan na dgan tú nach tígan daoine cén fáne se bhfuil muintear na gailta bhfuil sé a labhart béle in an gasú, de smór a trúí agus chuir sé an bhrónar deiceáil nach mín lob mar a déirtha go meach gailgach go freisin ach ní mór a hiiscin cén fá bhfuil siad a ggéir a bheith cínte. Go meach béle go freisin, mar chunig siad iad a goilthir lear agus go iad an ná mór an béle labhart agus heist an béle bhá agus ní réid sead fannacht sa maiile agus céimhá hí san méil go óhab sinna cheap siad agus bhhathe ceapach go bé. Caithmid bhfuil sé a bheith creasta faoin na rudí seo. sé cear go leor a bhíní thusam le léamh gailgóirí agus daoine tá mis sé géar a dgan tú, tá mis sé géar go ngach an gail cíine ag an nám céine, tuigeann chuoin a réidir muinte na gailteachta. Ba cheart bunne go ginteohí gur a béle maithacab a chaú ní ra digann túna skillan í mónteach a techaíisteach agus fiúháin in isis tá ní le gaiirí lob mar déirtha gailge hort gan na gasúr san átocht. Ach ní chuinn sé inta bert mar sin gúil tromlocht goúntir na gailteachta a tógal go gasú le béle. Ní chuinn sé inta sa beharm agus ní hóga mar bechar bethe ach fecrum gur cheart a chin tú nach gáilinn siad a goid gailge digann tú. Ní ualacha behir gasúr ráhanga nó tríhanga bhechab. Tá gasú ní hicin daoine digann tú a héascas tá sé gasúr rud a ólan. Feol mín chud a gasúr a hanga héna digann tú ní bhín ar CNN scoil sí síos ná ní bhín ar gona behí bhúnaá. Feol mín sé hénaí géisteach le daoine digann tú. agus tá an chomasachab nar atá siad óg tríú ceir go bblianta teanga chuolalam agus rud a behón típlacht ólam eice siad go heirtar agus is mór a pecha digann tú nach meach a ghail gacha freisin ag nó níl fábí nach meic síach. Níl millianna behamar arab a bheith géar go nach béarach go freisin. A gáíre níl an cháó be digann tú
go gail go chaile nó fáilí dhéanar agus is égóú fasachaid fe go méin. Égóú fasachaid. Brema, sgur me go chaintine fe tamín vig tá dá eile tá neartán tá be go leor le cloiste a dáchláise, ce den chéad ceanna le dearúna ar ceanna seo tá nó chomanú tú gead a chud. Tá sé sin is cum le písa. Tumáint na bó. Ní bilar ní bí searh faoi muocail an brabh seo changlín de fiochlar, blas chuí mo híalsa. Futtavit, am dhéon bear na ceartta a hechananta dhéana. Said is tóir said, tá féar fad go fialait. Changlím le dícas mo hír herabh go spíanam. Changlím go líanaan an selle níomhrach go fiocail, agus a smugar le teligim go fiochlar. Tá té go raibí na sméir milliis fethe bhela. Right, cemar séachtan tú an bhanscoil in Ileán, nó bit ná séachtan tú do chud bhanscoil. Níidir chuig go trí chum sus go múteach milliis gus sé an trúig go nechas mar búfas go Johnátí agus bhléana na dhéisisin chu mé go spidéal. Cin fá déanann tú gom úfas go Johnátí a múnta mé? Well, is story hééis scoil in Ileán digan tú agus an sort érád yes fersan a bhí agus mu lig des mór le chéile agus enig chulagan ar chéile hí stoi os cén séchéad scoláir is náin agus óstóí gur a scór go le múntóir an ach ní séile mo chora be cameráile tí mé country an. rála gur tú cúlach gur a scárt gur beamhiltocht a bhéintad? Well, ní ha mar bhí béir mar héile a gúna, digan tú níos ní an aib sin am, agus tuigi mo chuin naín daoine nach mín béirlach, agus cuimlumm san chéad léanaan sin cha mé blian omland rang béir agus ní chuir an múnteir, agus ceistúháin ar an riamh agus go dtí béirla? Is a rang béirla sé, méle bhí an rang, digan tú agus rang béirla bhí an, agus ní chuirsí agus ceistúháin ar riamh. Well, lí thugad a scéil ché go mich má láh thuasam, ach láháin sinna digan tú ní a láhí behélas rang thuasach má láh héin, agus béginde cheiste choir mun stragan mé héna chéistegus chu mé freigra ceart agus an sin dúirtíile se rangala, bhfuil in isisiidir si do be mélar nó mór máirí beidir sé. Began tún chalín dog sin níar sa méiltocht tá sin é, agus mé lerábin tá sin é bheach buna bheith. Well ní dúin héin príóla ná buíhan na mála spucha táar agus hosla sé mé. Ach agus ar bheitú gur béile técha mai le blábeich? Ó go dtíhann bhíos ní searna go bhagab. Bhí go leor daoine an digan tú áte chuí sos láir tír agus átaí mar sin bhí androch béla bhí gacab ní a béla ná bé gacab go dtíhan. Well, tá sé sin tuigann tú é sin freisin mar sin nó a hála sa tí se digan tú catú chuimú ní me déanana mór éis se níis ach tá sé fér, tá má winter héin rá hangach le béidir beag na chuúg chlún le said. Cean go himpistí na staire le said tháinig muintir maithiristeach mar strainseí béidir stoi hart rocht ag tríchan bhána cinint mar sinna digan tú agus tá siad a gailgóirecht le beidir chuúg chlún agus bhí béirlach a riamh. Agus céim fá gur an ruteán beidir go teán a gúnaí fesin siad go bhfuil ní te bhádó mé héna na disco hí a gearlach agus has me béirlach ar státe agus heas chuúgé go meach na maistútead ní san ní réamh go a béirlach. Sinné digan tú sinné mu a digan tú faointí se ní higann daoine ceafan daoine má teangaháin má tú go maith teangaháin nach féit tú bheith go maith teangaile nó bhfuil sé ní higann siad cúnginn siad a tain bhfuil sé. Bhil tú rá ar bheith a go leor bailí eile gur na breint ar fáda go na marach na bhór sé a seans ceart. Ó tá neart éidirm a go na marad. Neart éidirm. Well, ní mis sé géar ará bhfuil tí fé múlan tá daoine náta chu dhéile ach tá mu a leid a bheith éir múldóp. Bhfuil sé? Ó tá bhfuil ar nó tá go leordal an cín díantanis nach bhfuil le fiche bliana nuas ar bhealach ach tá me ceappa go tróir a testála digan tú. Beidir nach chuínta a bheitthe bhfuil cuasaín chuí bhfuil siad tá sé hála glúiseach na gceartan sin demlíon ó chuin agus rudaí hí daoine anhá lig baint leis rud sin bhfuil sé agus ag an nám céine ní ráidir le mar na déar le bheimar na daine ar chuicint hí na smuointí ceartach agus na tuairimí ceart agus hín leagan amach ceartach agus tuiscint digan tú ar na fórsaí sóisialta mar déar bhí gobar a bhí go na na gailge agus an nimirce agus an sorta daoine well daoine digan tú ra céna bis a síach go digan tú a béirlóirecht agus a tóir trochumpla gan na daine bhfuil sé cosú le múteir í scoil agus gádaí agus daoine mar sinna digan tú béirlóirecht agus
thug sé sin andra chompla na daine, agus céim fannach. Well is dat curt agus stem. Well, you could all dine all the dam if you want. Ní higan muinte na gailta, seo é agus smesa. Tá misisiún na testáil sa gailtocht. Tá misisiún faoin gailge testáil. Gaíide, tá gaíide faoi sin. Níl má bit an tú goghine bheith. Ráite sí bheith bápéirí digan tú agus cáchláir ar radio agus rudí mar sin agus nach chuon chuon gailge agus cáhad mar sin. Ní mór gal láirlin na daine agus bhína go brenn ní higann sib. An teanga sin atá sé be láirt. Tá an teanga sin cho hása agus cho sean, níos sin an an teanga san Europa. Tá litríocht aice, hí litríocht ag teanga na gailge. Nuair nach teanga an bhéla, nuair nach rahas an anna í scríbar éigen. Tá an litríocht na gailge sír wad. Agus na mílte blian. Bhfuil is that? Láirtún sin ar a ceartta sí bhéil na gailge. Higan daoine digan tú. Agus í baint mhór a théine sige. Ce a hála hó, ceim fagad hitte túnasta? Nis, tá min an is na réagas ach tá sé deachar mar a dtíortha mo chud smuointe ó chur a bála chéile ar bhealachan ar bhealach sort cechaníar mé. Deir go leordaoine ag an nám, gur an nimmarco intileachtóirí pléile, go múntearí scoile gur drámaí postain na mácab, agus gur sé is caintear son daoine ná higiad. Well, intileachtóirí, well, digan tú ní leon bhhaibh nó ar an intileachtach erid, céad a cheolín san intileachtach an chudí a digan tú bhfuil tuiscin teige. Agus déanaan tú staidir a raibhan agus déanaan tú éireachtaí a hiiscin. Beidir go sé sin fíor, gra daoine cain fuirí digan tú a fuair na smuointí seis leabhraí. Ní hin ránach ra Martin O'Cain digan tú bhí baint agus sin lobh ag a bhíor hús agus anú bhí baint ag Martin a riamh anáil léirdaí. Ach tá mé caintin is ar bhisnach an 166 agus anú ba fablachnánach a riamh agus a réile. Is dóigh go bheith bhfuil sé Nic léin agus daoine go chinál sin mar deartha, bíon sort bíon na támachab a bheith pléile rudí mar sin agus a bheith caint fuair agus staidir a rudí tá sé sin fér agus bíon daoine eile bhín sa ggéir mar deartha obair le dhéana agus tá feibbaníon le a chuiristeachar agus níl a támachab agus níl a fuinean tá baríre ní smú dhéana agus féidir gur fér nar nach neanna siad a teangáil ceartlas na daoine nar bhíine siad go cuioine op céir a bhí geist. Agus thar bhfuir a lábhéil sinna digan tú. Beidir nach mechan sin spéisiach na daoine sa teagas go bhíle tuairteachab. Ru beile digan tú tá muintear na gailteachta mar a d me chamáile duna behéile le drama behéile ach ní líomh a chuir a digan tú bíon tá siad santach sa síl cos le daoine eile chuideachab, ní spéislób beidir spirit an chóir chumant na chuis, beidir goil neartachab nach chuil siad a géire nach spéislób digan tú go gurach daoine a muoine dála chéile agus go méidir se gobar ar sanna chéile. Is tóí nach chuil siad níos fearr beidir ná drama na éile a goisi nach chuid agus is sean aibí sinna digan tú, is sean aibí tá san liga meach daoine sásta chur le chéile agus chuidú lena chéile agus gona a bheith go le mai chéile agus gona bheith éadú lena chéile gur fearr a deireochlób. Nuair a bhí an glóiseacht aban sem mar a réime hartar 1960 héan 1960 chud peidir mac nimir mar hampla chur sé sciúnar réaltas fa se míle chuúcéad bhóta fos preferences. Go bin Cána daoine óga hant na níana lecht an glóiseacht. Well sinné digan tú, déireach daoine leat digan tú sosialaí agus daoine hín sa plé le políocht gon tais se bhfuil said gur bin hálins nuair a bhín inslachtóirí mar deirtú héna pléile rudí an chéanál seo digan tú. Well go imín siad lob ghlachan siad postnaí náte chuile, imín siad lob agus bína síl héanaach agus díon siad dearmad ar an tré. Rála go meall na córasaíad? Ó níl me rága meall na córasaíad ach a sort is bín digan tú bín siad a géire rud fiúntaach a dhéana agus rud fúnta agus dóí gur treála bhín sáin agus gonimín sé le goíú go spían sé héin agus an té digan tú dín tú rud eile freisin catú chuúir. Ní airí ná riide leis an sóirte políocht ach an náit bhfuil fíorhachtanas go minic digan tú. Nuair a tána daoine chu bocht sin más féidir a spreag agus iad a dhrísa digan tú. Beis siad sásta taú le chéile agus gníomhiocht an tais sinna dhéana ach níl an sóirt sin bochtanis inis san gaeltocht. Le chuga me ddíadach éisteachta, bhís begéisteach le Kathleen Maud as ra smuk
tá na cónaí nisim le ach lia. Fille, scíneoid agus fonadóid, agus mar dútí héin ag díach ag túsan chláid sin ar nóid tá glóras coronis le acharín. An 1973 ar an mission tape seide, chuirim cheol mhór ar a héin mar ar a tír was a hallan na síre im le lia. Clíoch na maid in chiad chláir go gá chláir speisialta se le Kathleen Maud agus í casa Dóna Lóg. Táir mehen leat snodím de hearamod Beagad feirin loim is marga Gusenin rigrege marchel japalat Is der nog rede laude geirard Lauheren iskach Sagar chwyn dawnjard Stod o chwy gwemir Fwyd na gailte Sgrawir gan y chele gabrach gwair bled Chwyr tŵmach mes fi'n ei bostwch Fwyr meliag yn mor le fama Ni rwy'r tŵ dilyn agus fi tŵ lahir Agus fi sag yn werwd Garafw eig ymogragwm Sgel yng ngra nach merig echoge Gawag namrad Riaf nar hege Is y gael dwse Agus ystwf erishted Gus ni ekim sa traed Na hynnaad serbiche Sgel ra Mar be fi'n smalartioch Fi'n sŵlin cham Agus fech yn tartage Ni hair de kran a linge Gus sial na farge Na krim raige Agus gam herarke Chwam o winter fad gusasana Diana moich launish le buachel jasakint No heile shiad garwaid makabne Orke chwyd mein Ach mochlair le banoltra Och agus ní fwy sinne Gus ní fwy choran Leinen anjove Gus ní fwy nairdi Etans na krike Ach fwy mostairin Eta fwy na Bhuí sin an chiad chlár go gá chlár le Kathleen Maud mar rícheoltar na seachtaine agus bu é Seán Bon Brenach a chud an chlár nuair láthid. Chlár dearnach an lé
an gorta mór in aile. Is dótha go a bheith 87 an bhlína staracha I star na hhéirn. Fiaran na blina sin, scerú bord na gíbnóirí fud an chundaí. Tuisc nár éit siad a bhíthe glana. Ní cúis iontas dúine nach ra, ó bhí beagna 5,000 duine I ddíhan amocht, gan tráchtar na mílte ag bhí ag fáil cúnamh tealaí. Bhí beagnach 1,000 duine san brísún a tógút céadagus de. Bhí 300 sna hospedéring aile. Dír an coiste deontas mach mór na commissionéri. Ba feic a marfa I sin I stúlah an choiste láir I mála clia. Mar sin, tá ethigí nua, go lús a bblin 88 han obair na fóthainte a stiúr fud an chundaí, sé sin I ngaile, I mérá na slua, san glochan, I ngortin sigúra, I mála lochríoch agus I dúin. Ach, nach eiste can rudé. Hánig méadú 500 na coiste sé. Ní rá na hetigi nua in an tarigid líc